Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klubmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Ni bukchang tini ni bukhrom wo, Sibrai chounamo hangrai bai chounamo apa Sibrai bamo hangrai ni deing yo. Tini chini Bru jati ni sengra rao ni khakhomthai bar palaomo deing yo. Chini Assam hatheh ni magra phagra, takhum khu jati masa kulbongso hanao phaing rao tini Assam hatheh ni bo Garmura Kolan Ashram chung tini khenglai ye, tini yo chini Bru ni jati ni sengra bar palaomo deing keha chung palaolai ha. Bo palaomo ni deing yo chini hapsuh ha kona wo tongnaima, toibsuh toi kona wo tongnaima, chini Bru jati ni magra phagra, takhum khu jati masa kulbongso hanao phaing rao no khaphang khakchangmo Assam basi, chung Assam tongnai rao takhu song takhu sari rao ni khaphang bai khe ye, nrao brao joto no tini Bru jati ni sengra bar palaomo deing yo joto no khaphang khakchangmo hambai skang khe rao ya phai ou. Akhe tini ni deing yo nrao brao joto no hapsuh ha kona toibsuh toi kona wo hatheh boing boing ye tongnai chini jati ni tuiphang rao no chung tini kautheh makchehmo rao bo keha somoi bai jo se. Are ong bai nrao brao joto jati ni kalam kaham se ye, jati no tuiphang khe ye, mthoh boing boing no tuidul ye tongnai rao, nrao brao joto no pho chung tini Assam hatheh ni takhu song takhu sari rao, Bru People's Forum ni mung bai kauthai makcheh phi ou. Tini chini Bru jati yo chung jater jatma khe ye, khaphang wo dukhi ya kláilai pai ye, jati durgoti kláilai phaimo nrao joto pho sipai ye tong ou. Abo le tma hing khe chini Deb Sing Rai bai chini Khogendro Rai, sa keha tomari la ye sihlaimo ni tatei yo chini jati yo abo dei khe haphai state state wo haphai juda juda wo chini Bru jati ksaih taorai dei khe ksaih ye ma thanng ou. Are ong bai nrao takhu sormoi takhu sari rao jati bai ha ni baoh panda wo mkoih chung yapri kdo khe ye, tuithe tuidul ye tongnai rao, nrao mma mpha rao, nrao jati ni gyan nang guni rao, nrao brao joto no chung kaumung kauthouh ongma makchai ou. Are ong bai ye, phai di buskang muhlaha wo tini sengra ni bar palaomo khakhomthai deing yo, nrao brao joto yapri thangha lama tongha khe, sa keha tomari no khuilai ye, chini phrung bu kau keha, mleh bu kau keha khe, phainai buskang muhlaha wo jati bai ha ni baoh panda wo, chini Bru ba japthoh, chini miya ni mtoi tini ni bsa rao no pho tuithe tuidul lai ye, chung rol lai ye, phainai buskang wo jati ni baoh panda kalam kaham khe sele mano panda wo joto tini yo songkolpo himba chung chung smai lana, sengra ni deing tini raikchak bai raiksom ni deing yo phainai buskang muhlaha wo le chung chini jati ni sa keha tomari no khuilai sna, jati no sosalai sna, jati no haba kalam kaham kanai no panda wo sa keha ni tomari no steh ye, jati no tomari kaham khe tuisa nai no panda wo chung joto tini yo no drir songkolpo himba khaphang bancha tini chini khelai sna ne. Joto Bru jati hamtho chatho, Bru jati hamtho chatho, Bru jati hamtho chatho. Aro ni joto no bo sondesa chung chaimo, nrao brao joto khaphang poito lalai ye, tini Mizoram, Assam, Tripura, tini boing boing hatheh yo tongnai rao, nrao brao nang mma mpha takhum khu jati masa, kulbongso rao no kauthai makchai jam se, jodi chung kromo bai deramo tongja pho, nrao klau no sasa bara mai chu ye, jati ni baoh panda wo khaphang tongmo thaiha bai, brao le sajam se, are hing ye nrao pho chung rungnai, are hing ye nrao no mchi ya nai panda wo nrao no ma kaba ou, mkhu steh kau ktor sa di tong ja nrao no pho no samai ya. Are ong bai nrao mma mpha takhum khu, nrao haphai ktor ktor ni Tripura ha kua no kua ni, bises khe brao no houhgra rao, tini sa keha tomari no chung joto khuilai ye, Bru jati no phainai buskang muhlaha wo tuiphang kaham khe tuidulai sna, hingmo ma tini nching yo, bo chini brom nang Rotonmoni, brom nang chini raikchak bai raiksom, chini boro, Thaiwaha, boro, chini Uttom Pustati, bodei khe chini history, chini Bru jati ni khakhomthai no tuisa le nai panda wo tini yo boro jang no chini yagra bai bo tong ou, nrao boro joto no bo naibai nai, chini bo lamungma, chini Bru jati bai ha no tuisa ye, yapri thangha lama tongha khe kemai khe, bono chini panda wo, chung le khakhomthai mai ni, bono srobo kaham mai ni, bono asirbad kaham mai ni, are ye chung joto Assam basi wo tongmai nai, khakchangha joto no.